Nyob zoo tsoom saib sawv daws, kuv yuav los mus qhia txog peb nruab duab rau nab pov uas yog peb cov video hauv peb tus YouTube. Nws yog duab nab pov video na, nws tsis yog duab nab pov peb tshooj YouTube. Yog li ntawd los peb mus sib cog saib ua ke, thiab kuv yuav piv txwv qhia rau peb pom hais tias lawv cov nab pov ho zoo li cas. Yog li ntawd leej twg muaj lub app YouTube ces cia li mus rau hauv lub app YouTube xwb yom. Ces los peb mus rau hauv lub app YouTube na. Ces nws tawm li no los, ces peb twb pom lawv cov nab pov video nws ntau ntau los ib yam li no yom. Kuv yuav piv txwv rau peb sawv daws saib na. Ib yam li zaj no, muaj tus ntxhw, tus nab zawm tus ntxhw li no. Qhov no nws yog daim duab xwb, thaum nej nkag mus rau hauv ces nws txawv li no lawm yom, nws tsis zoo li no. Tiam sis nws daim duab no nws kuj kiau qhoob txog nws zaj video hauv thiab. Ces lawv nruab coj los qhos xa nas li no kom tib neeg xum caw txog zaj video ntawd yom. Yog li ntawd thiab tseem ua rau zaj video ntawd nws zoo zoo nkauj tuaj. Lub nab pov nws zoo nkauj ces zoo li zaj video ntawd nws zoo zoo. Ces yog li ntawd los peb mus sib cog xyaum thiab nruab seb peb nruab puas tau ib yam li lawv na. Ua ntej tshaj plaws peb mus rau tim peb daim nab pov uas yog peb tshooj YouTube saum lub kaum no na. Mus qhov no hauv na. Thaum peb mus hauv ces nws tawm li no los, ces peb mus rau ntawm qhov uas Editor Studio no na. Qhov no na. Mus li no hauv na. Thaum peb mus hauv ces nws tawm peb cov video los li no. Tiam sis qhov no nws tawm tsawg tsawg xwb yom. Hais tias peb yuav mus nruab rau peb zaj video twg, ces peb mus rau tom no na, los mus xaiv tom no, ntawm qhov no na, khw mws caj kas video no na, qhov no na, peb mus qhov no hauv na. Ne, thaum peb mus no rau hauv ces peb cov video nws tawm los tag nrho li no lawm yom. Ces peb mus rau ntawm qhov uas seb peb yuav nruab rau daim twg, peb yuav nruab daim duab ntawd rau zaj video twg, rau lub nab pov zaj video twg yom. Ces tshwj xeeb tshaj ces daim duab nej tsum tau mus npaj cia ua ntej nyob rau tom nej lub program rau duab na, rau tom nej cov duab ntawd na. Ces thaum nej yuav mus nruab no ces nej mus qhov no mus ces nej thiaj mus muab tau daim duab los na. Ces nej nkag mus ntawm qhov keb qhais no na. Piv txwv yam nej yuav nruab rau zaj no ces nej nkag mus ntawm qhov keb qhais no yom. Ces nws tawm li no los. Thaum nws tawm li no los ces nej los mus rau ntawm qhov no na. Qhov no na. Qhov hais tias kam nub qha khooj phab qha nab nyob no na. Tiam sis kuv tsis mus rau daim no, qhov kuv yuav nruab na nws tsis yog daim no, tiam sis kuv qhia nej mus qhov no hauv na. Kuv mus rau ntawm daim uas kuv twb nruab lawm, kuv twb nruab ib zaug dhau los lawm, kuv yuav mus pauv daim ntawd ces nws puav leej zoo tib yam li no xwb. Ces kuv thim ib teg na. Tam sim no kuv yuav mus pauv zaj no na, pauv ntawm uas zaj no, pauv lub nab poom no na, qhia download lub app hauv Google no na. Kuv yuav pauv qhov no na, ces mus rau qhov keb qhais ib yam na, mus qhov no. Ne yom, nws tawm li no los. Yog tias kuv twb nruab duab dua ib zaug los li no lawm no ces nws tawm daim duab. Thaum yog tias kuv tsis nruab duab no ces nws tawm ib yam li qhov pas tas uas muaj kab ntawv ntawd, kam nub qha khooj phab no lawm. Ntawm qhov ntawd ces nej cia li mus li ntawd mus, kuv kuj mus qhov no mus ces kuv mus li ntawd mus xwb thiab. Tej qhov no hauv na, ces nws tawm los li no. Yog nej mus qhov tod los nws yeej tawm los ib yam nkaus li no thiab. Ces peb cia mus rau ntawm qhov uas ej kas xas no na, tej qhov no mus. Ces peb mus ntawm peb lub kheej uas program duab ntawd yom. Ces mus rau qhov gallery no na, yog peb cov duab nyob hauv na. Ces peb mus xaiv seb peb yuav nruab uas daim duab twg rau lub nab pov video ntawd ces tuaj yeem mus xaiv tau na. Kuv yuav nruab daim no na, qhia download file app hauv Google no yom. Kuv yuav nruab daim no na. Thaum peb ntaus mus ces nws dhia los li no ne, ces nws twb tawm li no ne, twb tawm los li no. Thaum los li no lawm ces peb mus hauv no na, peb mus xaiv pog hauv no na. Los mus tom no yom, saum no los hauv no nws kuj tsis deb, los mus qhov no na. Npas thwv kas piam pees no na, mas nws thiaj tau na. Qhov no na, ntawm qhov no na, tej qhov no mus. Tam sim no ces nws tau na. Npas thwv kas piam pees theem muaj lawm no na. Tau li no na, los peb mus saib seb nws puas tau tau yom. Nws tau los tsis tau los peb mus saib ua ke. Ne nws tau ntawm no ne, tau los ntawm no ne, qhia download file app hauv Google. Ne nws twb tau los, qhia download file app hauv Google. Tau los li no na. Nws yooj yim li no xwb. Muaj tej daim mas nej nruab mas 24 xuab moos nws mam tawm, tiam sis tej daim nej nruab ces ib pliag xwb nws kuj tawm lawm. Yog li ntawd los peb mus sau saib seb nws puas tawm thiab. Mus sau saib seb puas tawm yom. Qhia download file app hauv Google. Kuv twb sau lawm ces nws twb tawm qhov no ces cia ntaus no mus xwb. Ne nws twb tawm los li no ne. Nws tawm los li no ces nej lub nab pov nws zoo nkauj li no ne. Zoo yam lawv cov nab pov lawv nruab hauv tej no yom, tej no los puav leej yog lawv ua ib yam li no nkaus xwb. Ces tam sim no ces peb tuaj yeem ua tau ib yam li lawv ua, ua lub nab pov ntawd kom zoo nkauj. Ces nws yooj yooj yim no xwb na. Cia siab tias sawv daws yuav tsum ua tau ib yam xwb.